Helo i chi gyd, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn ac yn saff. Dyma fy nghyflwyniad i nes i ar diwrnod 10 wrth i mi gwblhau diploma Trauma-Informed Schools neu ysgolion sydd yn gwybodus am droma. Gobeithio newch chi gyd fwynhau. Felly dyma dipyn o cefndir amdana i. Dwi'n athrawes cyfnod sylfaen ac yn gydlynydd anghenion arbennig yn Ysgol Kingsland yng Nghaergybi. Mae 'na 190 o blant acw. Mae gen i 25 o blant ym mlwyddyn 1 a 1 cymhorthydd yn gweithio efo ni yn y dosbarth. Fyswn i'n deud ers i fi ddechrau fod yn cydlynydd anghenion arbennig ac ers hefyd i mi fod yn fam fy hun, dwi wedi sylweddoli pwysigrwydd lles a iechyd meddwl plant a ni fel staff, fel oedolion. Os nad ydy yr iechyd meddwl yn ei lle, ac os nad ydy'r plant yn teimlo'n saff efo ni, pa obaith sgynnyn nhw o fod yn agorad i ddysgu ac i'w llwyddo i'w llawn potensial. Dipyn am Gaergybi, mae'n ardal gret i weithio ni. Mae'r plant yn llawn bywyd ac yn aml iawn da ni'n defnyddio'r term what you see is what you get. Mae'n gartrefol iawn yma. Dwi'n teimlo'n lwcus iawn bod mi'n cael gweithio yn yr ardal yma. Ond fel sawl ardal yng Ngogledd Cymru, mae'r plant yn dod ato ni o gefndiroedd heriol ac maen nhw'n blant bregus a mae'r teuluoedd yn bregus. Yn enwedig dros y cyfnod Covid rwan, da ni wedi sylweddoli pa mor fregus ella ydy ein teuluoedd ni. Dros y blynyddoedd dwytha, da ni wedi derbyn plant ifanc iawn sydd llawer mwy heriol nag oedden nhw ers talwm. Ymddygiad nhw'n broblemus, diffyg iaith a diffyg y gallu i gyfarthrebu, diffyg dealltwriaeth o'i hemosiynau a'r gallu i greu perthynas. O'n i wastad efo diddordeb o wybod pam bo hyn yn digwydd, ond nes i rioed feddwl bod trauma ac effaith trauma ar blentyn yn cael gymaint o effaith. Ar bob sleid mae gen i dyfyniad oedd yn popio ni fyny'n ymhenni bob tro oedden ni yn cael diwrnod o wneud y diploma. Ac yr un cyntaf sy'n dod i'm mhenni ydy it's never too late. Di byth rhy hwyr i wneud rhywbeth. Felly dyma fynd ati i ddechrau yn y nosbarth yn hun. Do what you can when you can. Gwnewch be fedrwch chi pan fedrwch chi. Sut byddwn ni'n mynd i fynd ati i ddeffro synhwyrau a systemau chwareus ym mhlant? Dewch i chwilio am yr oxytocin a sut o'n i'n mynd i gynnal hynna yn y nosbarth i? Cyn i mi hyd yn oed ddechrau gweithio fe unigolion ac altro ethos yr ysgol, o raid i mi ddechrau efo nosbarth yn hun. Dechreuais defnyddio llais yn fwy. Defnyddio llais i ddangos diddordeb yn beth oedd y plant yn ei wneud. Matcho llais y plentyn pan oedden nhw'n dangos hapusrwydd neu'n cael tantrum neu meltdown. Defnyddio fo llais i ddangos llawenydd, hapusrwydd a chyffro. A dangosodd y plant newid yn syth. Oedd y nwtha hefyd yn dangos llawer mwy o ddiddordeb yn beth oedd yn digwydd ar lawr y dosbarth. Felly ddoth gradd mewn drama reit handi fewn yn fyna. Regulate. Sut oedden ni'n dysgu'r plant rheoli beth oedd yn digwydd tu mewn iddyn nhw. Da ni wedi bod yn defnyddio lot o mindfulness, y meddwlgarwch yn y dosbarth. Da ni wedi creu ardal synhwyrau, defnyddio bubbles, creu boteli, ymdawelu, fynd adre efo nhw a dysgu'r plant sydd wedi anadlu gyda'r symudiadau y glitter yn disgyn. Jyst newid y pethau bach fel hynna. Mi nath o ddangos newid yn y plant. Dyma un frawddeg ddudodd un o'r plant i fi flwyddyn dwytha rwan, Miss You Forgot the Fist Bump. Felly sut i gryfhau yr chwara a'r chwilfrydedd o fewn y plant y dosbarth fist bumps. Oedd hwnna'n rhywbeth nes i ddefnyddio. Pan nes i ddechrau defnyddio'r fist bumps, nath yng nghyfforthydd ei ofyn, be ar wyneb y ddaear ti'n neud? Ond mae'r plant wrth i bodd a fyw i mi anghofio. Mae hyn rwan yn rŵtín dyddiol ni, sef creu y perthynas, cynnal y cyswllt llygad a gwneud iddyn nhw deimlo'n saff cyn i'r gwers ddechrau am y dydd. Drwy gwneud hyn, ydych chi'n gweld y lefelau o'r oxytocin yn
yn codi a mwd y plant yn gwella am y dydd. Da ni hefyd yn defnyddio'r check-ins bob bora. Sut wyt ti'n teimlo heddiw? Pa fath o dywydd wyt ti heddiw? Pa bwdin fysa chdi heddiw? Neu jyst gofyn, sut wyt ti heddiw? Defnyddio gemau synhwyrau, mwytho dwylo yn gilydd, defnyddio pluen i beintio gwyneba'n gilydd, creu rhifan neu llythrennau ar gefn yn gilydd, gemau sy'n chwaraeus ond hefyd yn datblygu'r perthynas cymdeithasol y plant. Oedd hyn i gyd yn dechrau agor y synhwyrau o fewn y plant ac o'n i'n gweld newid yn nhw'n syth. Dwi'n meddwl oedd creu'r attachment na a creu berthynas chwaraeus yn y ddosbarth yn rhywbeth oedd rhaid i mi edrych arno'n bersonol. Mae cyfarch y plant wrth y drws yn y bora wedi newid neu mi oedd o cyn Covid. Dwi ddim cweit fel yr athrawon Americanaidd na sydd efo ffyrdd gwahanol o gyfarch unigolion, ond jyst bod yna gyfarch yna yn y bora, bod ei enwa nhw'n cael ei dweud a'r cyswllt llygad na efo'r plant a rhieni yn y bora. O'n i'n arfer ista ar yng-ngadair yn barod i ddechrau dysgu fel oedd yn cyn bennaeth ni wedi drilio mewn i ni. 10 munud i 9 yn y bora, 10 munud o rhifedd neu siarad Cymraeg yn cychwyn y dydd, ond bellach dwi wedi newid hynny a fi sydd wrth y drws yn lle fy nghymorthydd ac mae hi yn eistedd ar y mat yn disgwyl amdan y plant a braf hefyd oedd cael cyfle i siarad efo rhieni gael gwybod unrhyw negas neu pryder oedd ganddyn nhw. Un peth oeddwn ni'n defnyddio'n aml ydy rydw i wrth y modd efo ti. Defnyddio camoliaeth drwy'r amser, gwneud i'r plant deimlo'n bwysig, gwneud i'r plant deimlo bod nhw'n golygu rhywbeth bwysig i mi. Ac wrth gwrs, tynnu coes, defnyddio'r ochr chwaraeus. Felly dyma fi'n mynd ati i feddwl am yn astudiaeth achos ar gyfer diwrnod 10 y diploma. Felly dyma ni plentyn A. Mae plentyn A yn blentyn blwyddyn 4, felly di o ddim yn y nosbarth i, ond dwi wedi ddysgu fo o'r blaen. Mae plentyn A yn fachgen clyfar, mae o'n hoffi gwybod sut mae pethau'n gweithio a mae gynno fo diddordeb mawr mewn hanes. Yn yr ysgol mae plentyn A wedi cael trafferth ofnadwy creu perthynas a creu ffrindiau. Mae o'n aml iawn yn siarad efo plant ac oedolion mewn ffordd cas a brwnt, ac mae'n cael trafferth mawr delio gyda'i emosiynau ac yn teimlo'n andros o rwystredig, yn enwedig pan tydi pethau ddim yn mynd ei ffordd o. Dechrau sylwi bod plentyn A yn eistedd yn y swyddfa'r pennaeth yn fwy aml ac yn colli amser chwarae. Es i holi'r athro dosbarth beth oedd wedi digwydd. Roedd plentyn A wedi bod yn ddigwylydd yn gas efo'i ffrindiau ac wedi ateb yn ôl gan yna taflu ei hun ar y llawr a chael meltdown. Gofynnais i'r pennaeth os bysa'r plentyn yn cael dŵad efo fi i helpu fi roi gwely glân i'r bochdew. Ac felly dechreuodd y berthynas rhwng y plentyn a fi. Cafodd yr hedyn ei blannu y byswn i'n gallu bod yn ei emotionally available adult. Dechreuais creu rhaglen ar Motional i blentyn A. O gen i syniad bod ganddo fo overactive rage system. Roedd y graff yn profi hynny. Roedd yr rhaglen syniadau mi ar beth i wneud gyda'r plentyn A. Unwaith eto roedd y plentyn A yn swyddfa'r pennaeth ac yn aros i mewn am yr wythnos. Eto, roedd o wedi bod yn ddigwylydd o siarad gyda'r athro dosbarth ac wedi cael meltdown anferth. Gofynnais os byswn i'n cael gwneud big empathy drawing gyda'r plentyn. Roedd o'n eistedd ar y llawr yn swyddfa'r pennaeth, felly dyma fi magu'r hyder i ddechrau'r sgwrs, gan ddefnyddio'r sgriptiau roeddwn i wedi ddysgu ar y cwrs trauma. Ti yma eto? Wethu chdi gael set dy hun efo dy enw di yma ddim. Ti yma mor aml. Dwi isio trio deall pam wyt ti'n teimlo fel hyn. Neu di helpu fi deall pam ti'n teimlo mor flin. Oce, miss. A dechreuodd cerdded gyda fi. Gwrando i ddeall a ddim i ymatab. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth pwysig i ni gofio ac rhywbeth pwysig oedd yn cael ei drilio mewn i ni wrth i ni wneud y cwrs trauma.
Nes I ddechrau tynnu llun. Fel o'n i'n tynnu'r llun, dechreuais gyda, sgwn i pa fath o geg gallai roed arna chdi James. A cyn pen dim oedd o wedi cymryd y bensal gen i ac wedi cario ymlaen tynnu'r llun gan ddweud, I'll do it, and you've forgotten the school badge on my jumper. Wrth weithio drwy'r big empathy drawing, dechreuodd i siarad am beth oedd wedi digwydd gan enwi'r emosiynau ddaru o deimlo bore hwnnw a beth oedd wedi digwydd iddo pan oedd o'n teimlo'r emosiynau yna. Dyma'r llun cyntaf nathon ni. Dyma llun y plentyn a nath o roed ceg trist ar y fo ei hun. Fel dych chi'n gweld o'r llun, to'n i ddim yn cael bob dim yn gywir, mae yna sawl croes yna. O'n i'n enwi'r emosiynau roedd o'n i deimlo ac oedd o'n croesi nhw allan. Nes i gynnig bod o'n syrffedu ar y gwaith? Na, doedd hynny ddim yn gweithio. Dim dyna be oedd o. Nes i gynnig bod o yn gweld y gwaith yn anodd? Na, doedd y plentyn ddim yn gweld y gwaith yn anodd o gwbl. Nathon ni fynd ymlaen i drafod sut oeddwn ni'n meddwl ar yr athro yn y dosbarth yn teimlo pan oedd o'n ymddwyn fel hyn. Ac yn y pen draw, mi ddudodd o bod y sŵn yn y dosbarth yn rhoi cur yn pen iddo fo a bod o'n methu canolbwyntio ar ei waith. Defnyddio'r arddull pes gyda'r plentyn. Mi ddechrau ni'n defnyddio'r arddull pes. P am play. Dechreuais drwy ddefnyddio iaith mymryn y chwareus yn swyddfa'r pennaeth. Acceptance. Dim barnu ymddygiad, derbyn yr hyn sydd wedi digwydd. Felly nes di ymateb fel hyn oherwydd. C am curiosity. Sgwni, os wyt ti'n teimlo fel hyn oherwydd. O'r llun, dych chi'n gweld y mod i wedi cael sawl peth yn anghywir. Empathy. Dwi'n gallu gweld y fod ti'n teimlo'n flin, ond beth a bod pethau'n anheg iawn, a bod pethau anheg wedi digwydd i ti. Dywedodd A ar y diwedd, maybe I'll ask my teacher if I could work in the ystafell fach on my own. Then the noise won't be so loud. Cardiau emosiynau. Cardiau emosiynau. Bod plentyn A'n chael hi'n anodd iawn i greu perthynas gyda plant ag oedolion, pan ddaru ni edrych ar y cardiau emosiynau, dewisiodd y plentyn 2 allan o 3 cerdyn oedd yn ymwneud â phlant a chwarae. Daeth yn amlwg bod y plentyn yn unig yn crefu am berthynas a ffrindiau agos. Oedd rhaid creu cyfleoedd i'r plentyn gael chwarae a chreu ffrindiau, creu perthynas positif os oeddwn ni am drio gwella ei ymddygiad. Mi ddaru ni weithio ar tre tywod gyda'r plentyn. Ar dull ddaru ni ddysgu o'r cwrs Trauma Informed Schools. Mi ddaru ni ddysgu'r dull wain, wonder, imagine, notice, empathy. Sgwni, I wonder, sgwni. Be sydd yn digwydd yn y tre tywod yma? Dwi'n dychmygu bod y plentyn yma yn teimlo'n drist neu yn hapus. Dwi wedi sylwi. Tydi bob un plentyn ddim yn chwarae. Ac yn dangos empathy ar y diwedd. Dwi'n siŵr fod y plentyn yma'n teimlo'n drist. Yn tre tywod y plentyn yma, mi ddangosodd o gêm bel-droed a fo yn chwarae gyda'i ffrindiau yn y gêm bel-droed. Gofynnais iddo fo, pa fath o ddiwrnod ydy hyn? A dyma fo'n ateb, diwrnod da, efo mam a dad yn gwylio fo'n chwarae pêl-droed gyda'i ffrindiau. Athon ni ymlaen i greu tre tywod arall. Nes i ofyn iddo fo, allu di ddisgrifio diwrnod trist y mywyd y plentyn bach yma yn y tywod. A be ddisgrifiodd o oedd fo a'i ffrindiau yn swyddfa'r pennaeth, neb yn cael mynd allan i chwarae, y pennaeth efo'r pêl wedi dwyn y bêl, a mam yn y gornel yn edrych i mewn arnynt. Ar y diwedd, nes i ofyn iddo fo ddisgrifio diwrnod gwych y mywyd y plentyn yma, ac oedd o wrth i fodd yn creu y tre tywod yma.
oedd ganddo wen mawr ar ei wyneb. Ymweliad i'r sŵ oedd o, efo'i deulu a'i ffrindiau. Ar ôl bod ar y rhaglen emotional, o'n i'n gallu dewis gweithgareddau oedd yn siwtio y plentyn. Felly gweithgareddau oedd yn gweithio efo grŵp bach o blant. Gweithgareddau yma yn cael eu cynnal mewn awyrgylch tawel ac yn hamddenol fel bod digon o amser i allu cyfathrebu'n gymdeithasol rhwng y plant. Gemau nes i ddewis oedd dyfalu'r llun, lle maen nhw'n cymryd troi dynnu llun ar cefnau gilydd, dwylo cyfeillgarwch a chwythu swigod. Wrth creu ein big empathy drawings, bu'n siarad am perthynas a pwy sydd yn bwysig i'r plentyn yn yr ysgol ac adra. Bu'n trafod llawer o pethau positif yn ei fyd. Dechreuodd y cymhorthydd dosbarth neu check-ins gyda fe yn y bore ac ar ddiwedd y dydd. Cyfle iddo rannu ei bryderon ac yna dechrau o'r newydd y diwrnod wedyn. O'n i'n gweld bod y plentyn yn colli ei dymer yn hawdd a bod lefelau toxic stress yn uchel. Felly sut oedd mynd ati i gael y toxic stress yma i lawr? Un ffordd oedd be oeddwn ni'n alw yn y Saesneg yr talking interventions, sef siarad a gwrando. Un amser cinio, gwelais y plentyn yn eistedd yn y meithrin. Oedd o'n beichio crio. Roedd wedi cael ei anfon yna i eistedd i feddwl am ei ymddygiad yn y neuadd yn ystod amser cinio. Oedd o wedi cholli hi'n llwyr yn y neuadd o dros rhyw gardiau Pokemon, a tro hyn roedd y pennaeth yn mynd i ffonio mam a dad. Oedd o'n torri galon. Daeth y plentyn efo fi yn nosbarth a dechreuais ar fy sgript. Allai weld y fod i'n upset. Neu di ddeitha fi. Neu di helpu fi ddallt. Dechreuodd o siarad a ddaru am stopio siarad am 10 munud. Drwy ddefnyddio gwrando empathig a gwneud i'r plentyn deimlo mod i'n barod i wrando, dechreuodd ymdawelu a gofynnodd, can I draw a picture of it for you? Sut oedd edrych yn ôl ar bethau reflect? Beth oedd y camau nesaf ar gyfer y plentyn yma? Sut oedd helpu fo ddeall yr emosiynau a'r ymddygiad yma a cefnogi'r plentyn a chreu cyfleoedd iddo greu perthynas gyda'i gyfoedion? Defnyddio oedolion allweddol yn yr ysgol i wneud y talking interventions. Helpu'r plentyn i labelu'r emosiynau ac adnabod yr arwyddion. Defnyddio tywod fel ffordd o ddeall ei ymddygiad. Cynnwys y plentyn mewn sesiynau Elsa. Dysgu'r plentyn am yr ymenydd beth sydd yn digwydd yn ei ymenydd pan mae yn cael y meltdowns. Mi fydd o wrth ei fodd efo hynny. A dyma ni'n mynd i edrych ar yr ysgol gyfan. Dangosodd canlyniadau holiadur ACEs nes i gyda mam o 3 o fechgyn yn ein ysgol bod gan yr hogia sgôr o 1 ar 10 sy'n andros uchel. Mae trauma yn effeithio'r bechgyn yma bob dydd. Mae presenoldeb nhw'n isel sy'n drist oherwydd da ni gyd fel staff yn gwybod ma yn yr ysgol maen nhw saffa. Mae'r bechgyn wedi bod gyda ni ers iddyn nhw fod yn y meithrin a da ni wedi bod yn cefnogi'r tri gyda cymor y gweithwyr cymdeithasol. Dangosodd asesiad emotional bod y tri gyda insecure attachment, underactive seeking system ac overactive rage, fear a panic system. Erbyn hyn, dwi wedi gallu rhannu fy ngwybodaeth am ACEs gyda'r staff a mae bob un ohonom wedi gwneud hyfforddiant ar-lein ar ACEs a da ni gyd yn ymwybodol o gefndir y tri a pa mor fregus ydynt. Bellach, da ni wedi dechrau gweithio efo'r brawd hynna, sef yr un o'n i'n pryderu fwyaf amdano. Dwi'n meddwl da ni gyd yn gwneud y pethau yma yn yn ysgolion ni. Mae cael y cyfle i wneud y cwrs trauma wedi newid y mywyd i a mae wedi galluogi fi sbïo ar effaith trauma ar ein plant ni mewn ffordd hollol wahanol.
Os ydych chi yn cael y cyfle i wneud y cwrs, fyswn ni bendant yn ei wneud o. Mae o jyst wedi dangos i fi pa mor bwysig ydy lles ni fel staff a lles y plant. Felly y camau nesaf ar gyfer Ysgol Kingsland, oedd hyn y camau cyn Covid, a dwi'n meddwl beth mae Covid wedi wneud i ni fel ysgol ydy wneud ni cefnogi'n teuluoedd ni above and beyond, swn i'n dweud, a dwi'n gwybod bod ni gyd wedi bod yn neud o. Mae bob un ysgol wedi bod yn cefnogi eu teuluoedd bregus nhw. Mae bob un o'r staff wedi cael hyfforddiant ar y sgriptiau o sut i holi plant, sut i defnyddio'r arddull pes a wain, cyflwyniad i'r llywodraethwyr, a lles y staff. Mae hwn yn rhywbeth da ni'n datblygu fel ysgol. Erbyn hyn, mae rhai o'r pethau yma wedi digwydd. Do what you can when you can.